Fameja de na volta, la mare coi tre fioi, no, picoeti, che l'è drio senar, no, do masceti e na femenuta. E lì visin al fogher, sentà su na panca, no, l'è a noneta lì, che l'è drio lavorar ai feri, no, coi feri da calsa, no, che la lavora. A un certo punto te vede el bocia pì grando: "Mama, mama, ma mi, na domanda, ma come che so nasuo mi?" "Eh, ti, Marcelino, te à portà una cicogna, te à portà, ti." Te vede a veciota che alsa la testa, li varda, ciò, sbasa la testa e continua a lavorar la calsa. Pasa gnanca 5 minuti, lì che i è drio magnar, te vede el bocia el secondo: "Mama, mama, mama, anca mi vui saver, no? Ma mi, come che so nasuo mi?" "Eh, ti, Carleto, te à portà un falco, te à portà." La veciota alsa de novo la testa, no, de 90 ani, sta veciota, lì coi feri da calsa in man, li varda, li varda e la tase sbasa su. I è quasi drio finir de senar, e a putea pì picinina anca ea: "Anca mi vui saverlo, mama. Mi, eco, come che so nasuda mi?" "Eh, ti, Lucia, te à portà un gabian, un bel gabian te à portà." A un certo punto la veciota la mola zo i feri, se alsa su in pie: "Lo savevo mi che ghe gera stà tre osei diversi."